Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Нӕ иумӕйаг хъыг Беслӕны чысыл раздӕр кӕронмӕ ахӕццӕ сты номарӕн мадзӕлттӕ ӕвирхъау теракты амӕттӕгты тыххӕй. Хъыгагӕн, зӕрдӕйы рис къаддӕр нӕ кӕны. Абон Уӕрӕсейы у терроризмимӕ тох кӕныны бон. Беслӕны ӕвирхъау цаутӕ ӕрхъуыды кодтой Турчы цӕрӕг ирон адӕм дӕр. Нӕ фыдӕлтӕ бындур цы хъӕутӕн ӕрӕвӕрдтой, уыдонӕй иумӕ ввахс сарӕзтой номарӕн митинг. Бирӕтӕ сӕ цӕссыг нӕ урӕдтой. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты рухс ном ссардтой Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнӕндӕтты. Фӕсивӕдӕн радзырдтой, 14 азы размӕ се мгар лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ зындоны арты кӕй басыгъдысты, уый тыххӕй. Беслӕны цаутӕ мысӕн бонтӕй ӕппӕты уӕззаудӕрыл нымад у ӕртыккӕгӕм сентябрь. Абон райсомӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕуынц номарӕн мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕ Беслӕны пырх скъолайы кӕрты. Къултыл теракты амӕттӕгты къамтӕ, сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Залы астӕу стыр хъӕдын дзуарӕвӕрд. Ам йӕ цуры арӕзт ӕрцыд теракты амӕттӕгты ӕрымысыны аргъуыд. Сарӕзта йӕ дзӕуджыхъӕуккаг малайнаг алчыр Леонид. Аргъуыдмӕ ӕмӕ чи бацарӕфтыд, уыдоны рухс ном ссарынмӕ ӕрбамбӕлдысты Беслӕны ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ, Уӕрӕсейы иннӕ горӕты минӕвӕрттӕ, амӕттӕгты хиуӕттӕ ӕмӕ теракты чи уыд, уыдон. Бирӕтӕ сӕ цӕссыг нӕ урӕдтой. 14 азы рацыд уыцы ӕбуалгъ цауыл, фӕлӕ адӕмы рыст къаддӕр нӕ кӕны. Куыд ӕрвылаз, афтӕ Беслӕны скъолайы номарӕн мадзӕлтты фӕстӕ адӕм дины кусджытимӕ араст сты зӕдты сахармӕ. Уӕлмӕрдмӕ фӕндагыл сарӕзтой дзуӕрттимӕ цыд. Теракты амӕттӕгты хиуӕттӕ ӕмӕ се мбӕлттӕ хастой 2004 азы фыдохы чи фӕмард, уыдоны къамтӕ. Уӕлмӕрдты дӕр уыд номарӕн аргъуыд. Дины кусджытӕ ӕмӕ мадзалы иннӕ архайджытӕ бакуывтой амӕттӕгты удтӕ хуыздӕр раны куыд уой, уый тыххӕй. Беслӕн ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ, уазджытӕ, сыхаг регионты минӕвӕрттӕ сӕ цӕссыгкалгӕ сывӕллӕттӕн загътой рухсаг. Беслӕны теракты амӕттӕгты номарӕн мадзӕлттӕ цыдысты ӕртӕ боны. Адӕм ӕнӕрынцойӕ ӕмбӕлдысты, сывӕллӕттӕ кӕм бацарӕфтыдысты, уыцы скъолайы кӕртмӕ. Знон изӕры аст сахатыл дзы сарӕзтой акци «Свеча памяти», зӕгъгӕ. Изӕрмилтӕ кӕуыл андзӕвыдысты, уыцы сыгъд къултӕ срухс сты 334 цырагъӕй. Уал адӕймаджы удтӕ аныхъуырдта ӕвирхъау теракт. Адӕм ма семӕ хастой дон ӕмӕ дидинджытӕ дӕр. Куыд зонут, афтӕмӕй ацы акци у ӕрвылазон. Теракты амӕттӕгты ном ссарынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовников дӕр. Уый Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионты хицауады минӕвӕрттимӕ бабӕрӕг кодта Беслӕны уӕлмӕрд. Иу минуты ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой теракты амӕттӕгты нӕмттӕ. Сӕ номыл цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Александр Матовников 2004 азы цаутӕ йӕхи цӕстӕй кӕй федта. Уыцы рӕстӕг уыд сӕрмагонд ӕфсӕддон хайады уӕнг ӕмӕ архайдта амынӕты кӕй райстой, уыдоны суӕгъд ӕмӕ фервӕзын кӕныны операцийы. Абон зын бон у, мысӕм уыцы бӕллӕхы чи фесӕфти, уыцы цалдӕр сывӕллӕтты. Ӕмӕ цал фӕндаг дӕр куы рацӕуа, уӕддӕр уыцы зӕрдӕйы рыст къаддӕр нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй ма уыдон цардхъуаг уыдысты иууылдӕр. Уыцы бонты мӕнӕ ныхас бар радтой ӕмӕ мӕнӕ фӕсарӕнты хӕстыты чи архайдта, уыдон номӕй загътон, хатыр ракуырдтон, загътон ӕй Белые ангелы Беслана, простите нас. Ӕмӕ Ирыстон фыдбылызтӕй цух уӕд. Мӕскуыйы дӕр минуты цӕмӕй лӕугӕйӕ ӕрымысыдысты абон Беслӕны теракты амӕттӕгты. Номарӕн мадзалы архайджытӕ дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд дӕлхайӕдтӕ Альфа ӕмӕ Вымпелы ӕдзард хӕстонты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады службӕгӕнджыты номыл цыртдзӕвӕнтыл Никола Архангелаг уӕлмӕрды Жуковскийы, Мӕскуыйы областы Раменскӕйы. Мысӕн мадзӕлтты архайдта Уӕрӕсейы Федерацийы сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕвар Анна Кузнецова. Сывӕллӕтты уӕгъдгӕнгӕйӕ йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыцы ӕфсӕддонты номыл цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Ӕппӕты сӕйрагдӕр у, цӕмӕй хъӕбатыртӕй иу дӕр рох ма уа, цӕмӕй уыцы ӕдзард сывӕллӕттӕ зӕрдыл лӕууой. Уый та уымӕн, ӕмӕ цӕмӕй ахӕм цау макуал ӕрцӕуа, цӕмӕй йӕ алчидӕр ӕмбара, алы хъуыддаджы дӕр хъӕуы бӕрнон уӕвын, раст кусын. Ӕмбарын, дӕ куыстӕй искӕй цард аразгӕ кӕй у, уый. Цардӕй зынаргъдӕр ницы ис, рӕзгӕ удты хицӕуттӕн та уӕлдайдӕр. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи цӕстытӕм бакӕсой ӕмӕ радон хатт сӕхи бафӕрсой, цымӕ нӕ сывӕллӕтты бахъахъхъӕнынӕн алцыдӕр бакодтам? Фӕткмӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы Мадымайрӕмы райгуырды аргъуаны цур дӕр уыд мысӕн акци. Йӕ архайджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Беслӕны амӕттӕгты номыл монументыл. Ӕрымысыдысты уыцы сау бонтӕ. Стӕй арвмӕ суагътой 334 урс-урсид тымбылӕджы. 14 азы размӕ террористтӕ сӕ цард кӕмӕн аскъуыдтой, уыдоны алкӕй номыл дӕр. Мысӕн мадзал архайдтой Цӕгат Ирыстоны минӕварады кусджытӕ, ирон адӕмы ӕхсӕнады уӕнгтӕ, ирыстойнаг студенттӕ. Абон радон хатт сӕмбырд стӕм Мӕскуыйы ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм. Йӕ цардӕй райдайӕны кӕмӕн аскъуыд, кӕстӕрты уӕгъдгӕнгӕйӕ йӕхиуыл чи нӕ бацауӕрста, уыдоны нӕмттӕ рох не сты. Хъуыды сӕ кӕнӕм. Ӕмӕ сӕ цалынмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм, цалынмӕ сӕ нӕ ферох кӕнӕм, уӕдмӕ сӕ алчидӕр цӕрдзӕн. Абон цыртдзӕвӕнты ӕмӕ мемориалты цурмӕ бирӕ адӕм цӕуы. Уыцы ӕвирхъау цау хъуамӕ ӕрбангом кӕна адӕмы терроры ныхмӕ. Санкт-Петербурджы губернатор Георгий Полтавченко Беслӕны сывӕллӕтты номыл цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Мысӕн акци арӕзт ӕрцӕуы алы аз дӕр. Беслӕны судзгӕ сау бон Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны чысыл охтӕй сарӕзтой литания. Георгий Полтавченко Санкт-Петербурджы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнад ӕмӕ скъоладзаутӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Беслӕны сывӕллӕттӕн цыртдзӕвӕнӕн бындур сӕвӕрдтой 2007 азы 12 августы. Терроризмы амӕттӕгты номарӕн мадзал ацыдис Екатеринбурджы дӕр. Адӕм ӕрӕмбырд сты Сау тюльпан, зӕгъгӕ, мемориалы цур. Сӕ митинг бабастой Беслӕны теракты цаутимӕ. Номарӕн ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты област ӕмӕ горӕты разамонджытӕ, ахуырдзаутӕ, студенттӕ, ӕхсӕнады архайджытӕ. Екатеринбурджы цӕрджытӕ алчидӕр сӕ загъта йӕ хъуыдытӕ, терроризм бындзарӕй сыскъуынинаг кӕй у, мӕлӕт кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Метройы хӕстӕгдӕр станцӕ цур акци адарддӕр кодтой. Горӕты цӕрджытӕн фӕсивӕд сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, терроримӕ ӕнӕрынцой тох кӕнын кӕй хъӕуы. Уыцы хъуыды кӕм фыст уыд, ахӕм гӕххӕттытӕ адӕмӕн байуӕрстой. Беслӕны зындзинад дунейыл айхъуыст Цӕгат Ирыстоны чысыл горӕты ном зӕххы цъарыл чи нал базыдта, ахӕм нӕ разындзӕн. Бӕргӕ йе сгуыхтыты руаджы куы уыдаид. Хъыгагӕн, стыр бӕллӕхы тыххӕй рауад. Ӕвирхъау теракты нӕмттӕ та нын баззадысты мысынӕн. Худӕндзастӕй нӕм цы къамтӕй кӕсынц, уыдоны цур мах дӕр хъуамӕ къӕмдзӕстыг ма кӕнӕм. Ӕмӕ кӕд сӕ хъысмӕт ахӕм цардӕфхӕрд рауад, уӕд сын ӕппынфӕстаг сӕ ном историйы фесӕфын уӕддӕр хъуамӕ ма бауадзӕм. Нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй ма сын иу хатт арӕм сӕ рухс нӕмттӕ. Адӕмы уынӕр афӕдзмӕ ардыгӕй райхъуысы ӕрмӕст ӕртӕ боны. Удыгӕстӕ чи нал ис, уыдонӕй куы фӕфылдӕр вӕййынц, уӕд. Беслӕны уӕлмӕрд зӕдты сахар. Ӕвӕццӕгӕн ӕппӕт ӕрыгондӕр. 14 азы йеддӕмӕ йыл нӕ цӕуы. Йе нусон цӕрджытӕ дӕр хӕрзӕрыгӕттӕ сты. Никуал рацӕуынц сӕ сахар арӕнты ӕддӕмӕ, ӕрмӕст ма фынты цы фӕзынынц ӕндӕр. Ацы сахар райгуырын кодта скъола. Сывӕллоны худын дзы удаист дзыназынмӕ раивта. Царды уӕрӕх фӕндагыл ныфсджын къахдзӕфты бӕсты дзы ӕрбацӕуӕгмӕ дамбацатӕ сарӕзтой. Ӕгӕрон хъыг дзы ӕрцард ацы сыгъдкъулты хсӕн. Ӕгӕрон рисы мӕ хъизӕмӕрттӕ дзы сӕхицӕн бынат ссардтой. Рӕстӕг дзы раст цыма лӕугӕ ныккодта, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Иу сыбыртт никуыцӕй цӕуы, ӕрмӕст дзы терроры дымгӕ хатт нынниуы. Кӕнӕ та дзы райхъуысы, хӕдзарыдзаг сывӕллӕттӕй чи равдӕлон, уыцы ныййарджыты цъӕхахст. Мингай адӕймӕгтӕ ма хъуыды кӕнынц спортзалы мидӕг ист кадртӕ. Террористты зыхъыр мидбылхудты зыны не рвылбоны кӕд та нын ницы уаид, зӕгъгӕ хъуыды. Нӕ рауад афтӕ. Хуыцау ныл йӕ бӕллӕх авӕрдта. Беслӕны канд сывӕллӕттӕ нӕ фӕцагъды сты, адӕмӕн байсыст се ууӕнк дӕр. Скодтой сӕ саутӕ сӕ уӕлӕ, абон дӕр ма сӕ зӕрдӕтӕй чи нӕма байсыст, уыцы хъыджы нысан. Теракты фӕстӕ адӕм ӕрлӕууыдысты рӕстдзинад агурыны фӕндагыл. Гӕххӕттыты кӕй фыссынц, уый нӕ, фӕлӕ ӕцӕг чи у, ахӕм. Зӕрдӕрыст ныййарджытӕ ныгӕдтой сӕ цоты къах-къухгай, фӕлӕ уӕддӕр аххосджынтӕ агурыны тыхтӕ сӕхимӕ ссардтой. Чи сӕ нӕзонд хуыдта, чи сын цӕлхдуртӕ арӕзта, чи ӕндӕр чъизи митӕ. Адӕмӕн-иу уӕд сӕ масты дзӕкъул атыдта, куы-иу фӕндӕгтӕ рыхгӕдтой, куы митингтӕ арӕзтой, куы та ӕндӕр исты. Фӕлӕ сын дзуапдӕттӕг нӕ уыд. Уый фӕстӕ райдыдта тӕрхондон ӕмбырд, сӕ марджытӕй иуы бирӕтӕ фыццаг хатт кӕм федтой, уый. Рӕстдзинад агурыны хӕс адӕм сӕхицӕй нӕ систой. Ахӕм уӕззау ӕмбырд а дунейыл нӕма рцыд. Залы тар мигъау ныббадт ӕгӕрон хъизӕмар. Цӕстӕй нӕ уыдта, фӕлӕ зӕрдӕйыл ӕртӕфст. Уыцы рисӕй рауад тых, ӕрвылбон рӕстдзинад агурыны фӕндагыл адӕмыл размӕ чи хӕцыд, ахӕм. Уыцы рисӕй рауад зӕрдӕхӕлд мады ӕрдиаг. Вторник, когда был суд, я, например, не знала, что Зантьев не был членом штаба. Почему до сих пор об этом не сказали? Прокуратура почему это не знает? Прокуратура такие факты. О чем это говорит? За полтора года. Никаких вопросов, даже не знаю. Как вы сказали, как вы сказали, что это чисто сценарий, подбирают по нему теперь доказательства. Тӕрхон ӕмбырд бирӕ цыдӕртӕ рабӕрӕг кодта. Ӕдыхтӕн радта хъару, тыхджынтӕн равдыста сӕ лӕмӕгъдзинад. Стӕй ма иу хатт раиртӕста, Ирыстон цы вирхъау зындзинады дзӕмбыты бахауд, уый. Ӕнамонд скъолайы кӕрты ӕртӕ боны лӕууынц адӕм, хӕссынц дидинджытӕ, дон, судзынц мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ хъусынц ӕгомыг хъӕлӕстӕм. Хъуамӕ ацы бӕллӕх нӕ зӕрдыл дарӕм, цыфӕнды зын куы уа, уӕддӕр. Хъуамӕ йӕ фидӕны фӕлтӕртӕ макуы ферох кӕной. Ӕппынфӕстаг уый тыххӕй, цӕмӕй нӕм уазал цыртытӕй мидбылхудгӕ цӕстӕнгасимӕ чи кӕсы, уыдон нын не гуыдзӕгдзинад ныххатыр кӕной. Хъулаты Юрий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕны зынгхуыст сывӕллӕттӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззадысты Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕй дӕр. Нӕ фыдӕлтӕ бындур цы хъӕутӕн ӕрӕвӕрдтой, уыдонӕй иумӕ ввахс сарӕзтой номарӕн митинг. Архайдтой дзы ирон адӕмы бынӕттон ӕхсӕнад Аланы уӕнгтӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕхи алайнагыл чи нымайы, уыдон се ппӕт дӕр. Номарӕн митингмӕ чи рбамбӕлд, уыдон ма иу хатт ссардтой ӕвирхъау теракты амӕттӕгты нӕмттӕ. Сӕ номыл ирон хъӕу Пойразлыйы цур цы символикон цыртдзӕвӕн ис, уый саив кодтой дидинджытӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бындур ын ӕрӕвӕрдтой сфӕлдыстадон ӕрмадз порталы уӕнгтӕ. Хъӕумӕ ввахс ма бынӕттон цӕрджытимӕ ныссагътой бӕлӕстӕ дӕр. Уыцы хъӕппӕрис дӕр баст уыд Беслӕны сывӕллӕтты нӕмттимӕ. Мӕ иу сывӕллон ӕмӕ сылгоймагы иу ран байдзаг кӕнынмӕ йӕ лӕгдзинад уыдтӕ чи фенын кодта, уый адӕймагӕй дӕр нӕ нымайӕм. Уыдон абон амардысты, фӕлӕ мах цалынмӕ цӕрӕм, уӕдмӕ сӕ нӕ ферох кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ мах сывӕллӕттӕ уыдысты. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты рухс ном ссардтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр. Мысӕн акци сарӕзтой ахуыргӕнӕндоны кӕрты. Студенттӕ арвмӕ суагътой рухс тымбылджытӕ. Ӕрдзырдтой терроризм йе буалгъ цӕсгом Цӕгат Ирыстоны кӕй равдыста, ууыл. Уӕрӕсейы историйы Беслӕны трагеди нымад у ӕвирхъаудӕр цаутӕй иуыл. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы регионты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахӕм мысӕн акцитӕ арӕзт вӕййынц ӕрвылаз дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст кӕнунцӕ, алли анз дӕр ке кӕнунцӕ ачи мероприятие, уомӕн ӕма цӕмӕй ма ирох кӕнонцӕ адӕм, адӕми зӕрдӕбӕл куд лӕууа алкӕддӕр. Чи рцудӕй ечи гъуддаг, и зиндзийнадӕ куд не ронх кӕнӕн. 2004 азы цауты амӕттӕгты ма ӕрымысыдысты Хӕххон аграрон университеты дӕр. Студенттӕ ӕмӕ университеты разамынд сарӕзтой терроризмы ныхмӕ урок. Фӕсивӕдӕн радзырдтой Беслӕны теракты тыххӕй. Уӕвгӕ, рох никӕмӕй у. Акци уыд нӕ бӕстӕйы терроримӕ тохы мадзӕлтты фӕлгӕты. Ахӕм хуызы фӕсивӕд ӕвдисынц сӕ иудзинад ӕмӕ террормӕ ӕнӕуынондзинад. Хӕххон аграрон университеты ректор Темыраты Викторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, акци фӕсивӕды патриотон хъомыладӕн стыр ахъаз у. 13 сахат ӕмӕ 5 минутыл 2004 азы скъолайы фыццаг срӕмыгъд куы рцыд, уыцы рӕстӕг студенттӕ арвмӕ суагътой урс тымбылджытӕ. Берӕ уӕззау хабӕрттӕ ӕрцудӕй зонетӕ цӕмӕн мах республики дӕр. Ӕрмӕст Беслӕни цӕйбӕрцӕ адӕм фесавдӕй. Ма гье уой фӕсте Уӕрӕсей дӕр государстви хецау дӕр ке скодтонцӕ антитеррористический комисси дӕр, удта нӕуӕг закъон дӕр ке рауагътонцӕ. Ма ечи хабӕртти гъӕуама еци закъонтӕ дӕр ӕнхӕстгонд цӕуонцӕ, алкедӕр архайа ӕма тох кӕна цӕмӕй еуӕхӕн уӕззау гъуддӕгтӕй хистгонӕн еуобӕл. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм гимназы дӕр уыд мысӕн мадзал. Скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ сарӕзтой акци «Мысӕн цырагъ». Ӕрымысыдысты, 14 азы размӕ террористтӕ кӕуыл нӕ бацауӕрстой, уыдоны. Скъоладзаутӕн радзырдтой Беслӕны уыцы сау бонты тыххӕй. Дзырдтой терроры ныхмӕ ӕмӕ йемӕ куыд тох кӕнӕн ис, ууыл. Акци аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ хъӕуынц фӕлтӕры раст хъомыладӕн. Сӕйрагдӕр та, цӕмӕй 2004 азы цаутӕ историйы арфы ма аныгъуылой. Алы аз дӕр мах не скъоладзаутимӕ фӕныхас кӕнӕм ацы темӕйыл. Хъомыл сӕ кӕнӕм патриоттӕй, цӕмӕй уарзой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Цӕттӕ сӕ кӕнӕм цардмӕ ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ахӕм зындзинад куы никуал феной. Саударӕн ӕртӕ бон ахицӕн сты. Кӕрон сын скодта абон изӕрӕй Дзӕуджыхъӕуы администрацийы раз цы акци уыдис, уый. Ам ӕрӕмбырд сты бӕрнон кусджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ, студенттӕ. Сӕхицӕн хӕстӕг ӕрбалвӕстой горӕты цӕрджытӕ дӕр. Иу дӕр сӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ ракаст мадзалмӕ. Иуӕй-иутӕ сӕ цӕссыг дӕр нӕ урӕдтой. Адӕм ӕдзард сывӕллӕтты номыл ссыгътой мыдадзын цырӕгътӕ, ӕрбахастой дон. Сывӕллӕттӕ бакастысты нырыккон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ Беслӕны цаутыл хъуыдыгӕнгӕйӕ кӕй ныффыстой, ахӕмтӕ. Зарӕггӕнджытӕ акодтой зӕрдӕмӕхъаргӕ зарджытӕ. Уый фӕстӕ та ӕхсӕвыгон арвы тарфмӕ сӕхи суагътой урс-урсид тымбылджытӕ. Мадзалы кӕронбӕттӕны йӕ архайджытӕ минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой царӕфтыд амӕттӕгты нӕмттӕ. Хъыгагӕн, фыццӕгӕм ӕртыккӕгӕм сентябрмӕ сывӕллӕттӕ цины бӕсты ӕртӕккӕ ацы бонтӕ мысынц. Уый тыххӕй ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ ферох кӕнӕн нӕй. Администраци, Дзӕуджыхъӕуы администраци азӕй-азмӕ ацы акци кӕны Хины свеча памяти, цӕмӕй ма рох кӕнӕм, цы рцыди, цы вирхъау хабар ӕрцыди, ууыл, ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр дӕр хъуыды кӕнӕм нӕ сомбоныл, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты иуыл ахуыр кӕнӕм, ахӕм хабӕрттӕ куыд никуы ӕрцӕуа. Ууыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.